Ado lo Jaimang di balakang, dan tadi ndak nampak di posnya. Lagunyo Banda Sapuluah. Ka pasa urang ka Bangkulu, ka pulang ari lah ujan. Basabalah malam dahulu, sangkak bunyi katitiran dia. Tu kali. Ka pasa urang ka Bangkulu, ka pulang ari lah ujan. Basabalah malam dahulu, sangkak bunyi katitiran. Banda Sapuluah. Tolong panitia, ado galeh di muko meja yang paling di muko. Lah sudah diminum di sana gitu. Ko nan tahu jo Payokumbuah, iliakan jalan dari Agam tadi sakali, tangah samalam ko maniru batampian. Ko nan tahu di ati rusuah dangan guruah, tangah malam caliak dek mamak jariang awak, baitu kusuik paratian. Up, Uda Kamal. Dari Uda Kamal, salimpang sayo bangateng surbangan, ulang lah pantun rindang nan sabanta ko baliak, masuak aia talingo awaknyo. Ko nan tahu jo Payokumbuah, iliakan jalan dari Agam tadi sakali, tangah samalam ko maniru batampian. Uda Kamal oi. Ko nan tahu di ati rusuah dangan guruah, tangah malam caliak dek Uda Kamal jariang awak, baitu kusuik paratian oi. Jack. Ulang tadi dah sasuai deh perasaan Kamal lai. Pasan dari Jack sato Bang Rio, ulanglah pantun sabanta ko baliak dia. Mandanga pantun Rina ko sasuai bana jo parasaan Uda Kamal. Ko nan tahu jo Payokumbuah, iliakan jalan dari Agam tadi sakali, tangah samalam ko maniru batampian. Ko nan tahu di ati rusuah dangan guruah, tangah malam caliak dek Uda Kamal jariang awak, baitu kusuik paratian. Sakali ni lah, ya, pasan dari Uda Kamal. Batua je ketek je jago, ya. Ko nan tahu jo Payokumbuah, iliakan jalan dari Agam tadi sakali, tangah samalam ko maniru batampian. Ko nan tahu Dajianto di ati rusuah dangan guruah, tangah malam caliak dek Uda Kamal jariang awak, baitu kusuik paratian. Up, akhirnya Jack buka suara. Cuma lah ya, pantun kiro-kiro pukul 12 ya. Kato Bro Cimel, pasan dari Jack jo Bang Rio. Tolong, pantunnyo gelek ka kiro-kiro pukul 12. Urang baburu kato. Ya, urang ka mamburu musang. Tangah malam pukua 12, barantiang padi lawik nan di Pantai Banda Sapuluah, Bario. Dipandang dunia, Bario sangaik laweh, sayang di langkah lah tapawik, tapa Baso iman bapataguah. Ho! Ciek, duo, tigo, ampek baju. Baduo lah jadi. Tata naiak, tapi tolong gelek lampunyo. Duo pasan partamo Nyiak Suki jo Bang Dewa sarombongan. Masuak aia talimo Nyiak Suki, ulang pantun sabanta ko. Nan kaduo dari Da Kamal sarato Sari Pauang saiyo. Sasudah ko Tata kelek pantunnyo ka lampu merah di Payakumbuah. Bialah perasaannyo ko nai. Yo, ulang deh. Ulang deh, yo. Tangah malam, pukua 12. Barantiang mamak di lauik nan di pantai Banda Sapuluah. Dipandang dunia Bang Kamal, sangaik laweh sayang dek langkah lah tapawik, tapaso iman bapataguah dada. Pasan dari Bang Ed, sarato Bang Ed dari Bos Singgalang, dapek duko dari Jianto. Ulanglah sakali lai, yo. Solusinyo ciek jo, kunyah sakali, yo. Anam-anam ka iruang tanam, pucuak disembah di limbubu, maraok ka dalam ladang, ka dalam tukang diraoknyo, neda eto. Oi, dek nan marando dah, dangakan pasan ko indak dapek pariuak baru, di siko ado kanca usang, indak barapi angek juo dah. Oh, sabanta kanca. Tapi Abang Andri dia macam ni. Ulang pantun sabanta ko baliak dek Lia, sangkuikan Abang Andri di jambatan. Anam-anam ka iruang tanam, pucuak disembah di limbubu, maraok ka dalam ladang, ka dalam tukang diraoknyo. Oi, dek Bang Andri nan marando, dangakan pasan ko indak dapek pariuak baru, di siko ado kanca usang, indak barapi angek juo. Nan babini dek Daet baliaklah pulang, nan marando tingga di siko. Kok banyak bana dek Daet pitih di pinggang, indak babini apo gunonyo dah. Kajian tu maju. Kalian ulang pantun, nak dapek pariuak baru tadi, Mel. Iko dari Kaliang, ulanglah pantun pariuak usang cako baliak Jimel, tapi tatap Bang Andri jo pantun. Nan kaduo dari Dadianto, kalau itu pantun, Lia tantang Bang Ed, pitih banyak di pinggang tu untuak jadian kasua. Saketek tambahnyo dari Dianto, salain untuak jadian kasua, untuak bagurau iyo pulo, untuak mambali chip iyo lo, untuak kambang iyo. Cipe, jalan pulang. Anam-anam kayu urang tanam, pucuak disembah di limbubu, maraok ka dalam ladang, ka dalam tukang diraoknyo, ya Bang Kaliang. Oi, dek Andri nan marando, dangakan pasan ko indak dapek. dapek pariuak baru, di siko ado kanca musang, ndak barapi angek juo doh. Oh, iyo, lain lah kasuangan kanca musang ko, Andri. Dadon, ah? Dadon koak, ulang pantun tadi. Dari Dadon Koak, cuma satu pasan kabake Andri, iyo lain pulo angek ko kanca usang ko, Andri, yo. Tingga manjalepok sajo di tugu lai ndak buah, yo. Ulang baliak, Lia. Tetap Bang Andri di jo pantun. Dek Bang Andri dangakan juo, dangakan endang sampai salasai. Jan rusuah pulo Bang Andri babini jando, jando mahalau kudo pandai. Iyo. Tadi apa tu? Lampu merah, tapi tata kata. Indak, sudah iko lah pantun lampu merah. Piaman lampu lah dulu sudah iko. Dah Kamal, Bang Dewa. Dah Kamal, Bang. Kita ku ancak, kita buka. Uda Kamal jo Abang Dewa, lai datang kanduang kamari, badendang diang saduo laki urang. Laki urang, oi. Denai sapantun, dangau sawa, kok indak bana, Bang Kamal bunyi ka kandang itiak jadi. Tolu aja kan tadi. Dek Abang Kamal dangakan kini, bialah ita mandendang. Bialah sangkak dari lidi, dek ita balam nan paguno. Balam baju. Ulang pantun ita sabanta kabaliak, pasan Uda Kamal, Bang Acep, sato Bang Dewa, masuak aia talingo kami. Nan baragayo nan katuju di ita. Uda Kamal dangakan kini, badendang kami basamo. Bialah sangkak dari lidi, dek awak unggeh nan paguno. Nan buliah taraso dek Bang Andri. Samantaro Tata mamatik-matik unggeh ko, ado panaiak nan paliang suduik nan agak sanabu. Ayo tu. Nan dek ulah unggeh tu, ado sanabu. Nan kanai panyakik unggeh. Danga gurau sampai salasai. Di muko Daek duduak apo panganan samalam ko, jando pirang. Ka, wak den bapapanjang jo piti ko, Ka. Mano ka inyo andak maeriang-eriang model itu doh, Ka. Maunyo kami dulu, jauh je manonton. Aduh, macam saketek, ah. Kama ka dicas? Sasuko-suko kama den, kama dok barada, sakik ati sajo. Jando ndak baranak, ka diarok banyak pulo balanjonyo. Oi, Ndak jaleh bana dek ka, iko nan mangecek ko ndak tumbuah doh ko ka. Ya, nan batang ka muko indak lo karateh buku doh ko ka, ya. Mado elok-elok, mado ka kami, wah, ya. Amuah denai mancaliak ka situ, tapi ado upah madoknyo. Kok itu juo dek Daet nan katuju, bia ditolong basamo-samo dah. Ondeh, Mak. Bapasan kabake dunsanak kami di Malalak, yo. Iko lah tabayia maha maundang nan gogo-gogo, yo. Madok sajo nak buah je dah, yo. Yo. Kini ko jatah den mangatai, cako aden bakatai, yo. Sorang-sorang ka panitia lah. Minta sorang ka panitia. Danga di Daet malam kini namuah bana. Madok den lai ka muko lai baniaik sampai-sampai, tapi urang kareh ka indak, inyo kareh ka iyo. Dek Daet tolong dangakan, ado kawan di siko kini lah saparo umua bapakai, namun babini indak juo. Indak urang nan den suruah doh, nan tujuan den madok kamariak lai tadanga, wak rancak pakak. Ka piradan kaki denai tunggu gak 2 jam lai sudah iko. Nyampang jo itu niaik kok sampai, bara ka sanang lah tu atinyo Daet. Ondeh, Mak. Tantu tu baranak dulu. Nyampang itu niaik sampai tantu tu baranak dulu. Ah, itulah makonyo dek salero manangguang kan dak talok duduak dulu di jalan. Makasih, Kak Alfiandri. Eh, kareh, dek indak tahu lah, sok-sok tahu pulo inyo malam ko. Sampai mati di ateh jambu nak ka mancubo bak sando iko. Oh. Ulang baliak tu ajaan bacando, yo. Ulang baliak tu ajaan bacando, ekspresinyo tu ulang baliak, yo. Tu 100 tu. 100. Anta dulu gak 100 ribu, buliah diulang bantuak sabanta ko. Rang Batu Balang juo dek Uda nan katuju. Niaik sampai inyo lah mati sajo. Lah den pacik pitih 100 ko kah? Aden iyo bajaan, kok bajaan tu angkekan banta tu den antan 100 ko. Dari Bang Ed. Tambah ko dari Jonggol, yo. Pasan kabake Bang Kaliang, elok-elok maanta galon, jan sampai masuak biliak urang. Elok-elok mancari calon, pado bini urang rancak jando pirang, Bang Kaliang. Elok-elok maanta galon, jan sampai masuak biliak urang. Elok-elok mancari calon, pado bini urang rancak jando pirang. Salam Cok Raun, panitia. Ya, panitia, kalau ado Cok Raun, biduan minta tolong, ya. Cok Mancas. Biduan. Dek Daet kan lai datang, ka tabuik sajo lah tu awinyo. Elok pulo Daet salero gadang, pado jo Uda indak basalero. Oi, maka, aduh. Itulah contohnyo, yo. Nan badan elok salero gadang. Iko akibatnyo, nan duduak luruih indak talok lai acok sapiradan. Model iko. Karek dek indak tahu, kok tahu karek antah apo lah ka dibaconyo. Itu tukang oyak nan lah tahu, indak tantu nan ka dibaconyo, Mak. Oi, Mak. Kalau den jawek indak tahu, aden dok, aden polos, cubo ajaan ka den. Pasan Bang Ed. Antah dulu pajaknyo, bia diajaan sampai-sampai samalam kini. Oi, nak tahu bana baa bakcando iko, tanyokan ka Suki. Suki atau apa? Yuki, Yuki. Mangucap lai ka. Kalau sampai-sampai yo ndak talok den doh. Mau urang sangkak bamo lah den yo. Dari Bang Ed, dah jatuh. Itu kalabiahannyo, Ed, kami nan lah babini ko, mancaliak sajo kami dari bawah, tahu kami ko. Iko paling bawah lah 2 bulan ko, yo. Hah? Di ma ndak ka tahu ado jantuang pulo, yo. Mantan salusuahnyo ka Balai Panjang ka ado jantuang, jadi dapat duo kan, baduo. Oi, dah, rancak babini, ndak tahu pulo baanyo sudah. Di Malalak dah, di Malalak Bukittinggi. Elok dicari dah sabana di dalam ati, buliah nak sampai hatinyo dah, oi, Imam. Bia ditolong sapantun kini, ari lah laruik tangah malam. Kok nak tahu juo dah, lamak babini, cukia talingo jo bulu ayam. Pasan Bang Ed, sarombongan jan ditolong dulu, Rina. Bialah dibukuan inyo sampai inyo maangkek bendera putiah. Kapa perlu juo bersalin di siko. Itu prematur ya, bersalin gini. Dangari paek jale-jale, ko nan sabananyo den sabuik samalam ko. Karek baru manampak pitu bengke oto ndak rusak bagili juo. Ai, mako. Yalah, jo lagu barikik kita papanjang, kita tinggakan ka Banda Sapuluah. Gelek dari Bang Rio, lagu Bakandaan Piaman Lamo. Tolong sampai ka bana kamudiannyo jo lagu nego. Jo lagu ko buliah pintak bagoyang, lampu merah di pagubuah goyang. Kukuak ayam baleh babaleh, ditingka kicau suguruang burai, tando malam baganti siang. Dahulu kito sasurek sakarateh, bak kato urang nak bacarai, mangakini balayia surang-surang, yo. Pasan dari Bang Rio, ka lagunyo Piaman Lamo. Ulang baliak, jadi. Sajak di Ulu Banda ko santiang je lewat tu. Kukuak ayam baleh babaleh, ditingka kicau suguruang burai, tando malam baganti siang. Dahulu kito sasurek sakarateh, bak cando urang dak ka bacarai, mangako kini balayia surang-surang. Dari Bang Rio. Pulang kuliah jam 3, jam 7 lah jago lo, pai karajo lah. Manca tadi. Tanggal 23 kito di Ulu Banda, eh, Bang Rio. Bajalan, oi, babelok jalan di duku Abang Rio. Itu pantun siapo tu? Pantun siapo? Pantun Mandiang. Bang Andi Bagoyang. Dari duku ka Limau Manih, ka Taluak urang Bayonan, ka Namuaro urang Mangguang. Manampi pasir putiah, ari nan sadang patang-patang, kiro-kiro di pukua 5. Raso tak elok Tuan jo itu. Kami bapujuak bapatangi, babuai malu, bagamantan pado bajoak. Jo nan kanduang eloklah racun, dan mudah agiah nan anyuik denai, di nan tanang dedai. Oi, bana manyeso Tuan juo dedai. Oi. Ya, dari Dakamal Bang Ateng, Bang Dewa, sarombongan Bang Kong, jaga kawan, lagu dipapanjang. Sasudah Eka beko tikam di si Rita, jo lampu merah pagubuah, Datu Rina tolong jo merah bakoni, ya. Oi, lampu merah di Payokumbuah Kanduang. Eko ni. HP-nyo mah. Tandonyo jalan nampak simpang Labuah Tangah, urang namokan Pasa Batingkek Suok Kida. Labuah Silang batugu pulo nan ka suok, Kalimutan tiga kia. Payah baso, luruih jalan Bukik Sitabuah Silang Talago, aia janiah ka suok ka Tanjuang Aro, di Batang Tabik Pamandian. Pancas ketek apo udah tu dah? Hah? Pancas ketek. Pancas ketek dah. Pancas ketek tu. Bang Ateng salah. Bang Kamal, Bang Dewa. Oi, dek, Bang Kamal dangakan melah. Iyo, kantuak, Bang. Tadi tigo. Tangah malam datang marusuah, dapek batamu, kadang-kadang rindu nan indak tatahankan. Iman di dado ka tak saba, namun dituruik ka rumahnyo, tapi baalah mangatokan, udah di alah banang kanduang nyampang denai, datang mangaduah badan baraso, ka tasisia udah tak rawang, di nan punyo ciek marando, ciek babini dah Kamal. Kiamaik dunia dinantikan. Jadi, kam dari na, partamo pantunnyo berak bako di pasan dari Salimpawang Sayo, dijulurkan dari Bang Ed sarato Harimau Singalang, nan diatur dari Paduko, tolong pulo gelek pantunnyo dari na biko simpang ampek di Biaro, taruih kateh ka Sikapuang. Bamulo asa mako tajadi, malati gunuang Krakatau dek ombak, malati tinggi jatuah ka bumi, pacah balah balahan bumi, manjadi duo sabalah jadi pucuak Jawa, sabalah jadi ujuang Lampung, itulah merah Bakauheni mah. Mulo ka rusak Bang Kamal dalam ati. Kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih, bia suruik awak salangkah pado mambuek ati ibo luko ati. Batambah parah bialah jarak, jo nan kanduang dek punyo urang, Kamal nan tananti lewat. Sabalum kandak dari dunsanak kito Bang Ed jo kawan diangkatkan Rina, tolong ulang pantun Rina nan sabanta ko baliak, kurang jaleh di talingo Oda Kamal jo yo. Bamulo asa mako tajadi, malati gunuang Krakatau dek ombak, malati tinggi jatuah ka bumi, pacah balah balahan bumi, manjadi duo sabalah jadi pucuak Jawa, sabalah jadi ujuang Lampung, itulah merah Bakauheni mah. Sari lamak Lubuk Bangku mano? Sari lamak jo Lubuk Bangku. Pantun. Mulo ka rusak dah Kamal dalam ati. Kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih, bia suruik awak salangkah pado mambuek ati ibo luko ati. Batambah parah bialah jarak, jo nan kanduang punyo urang, datang kandak ini mah. Pantun saisuak dah, eh, ai. Tuan, ai, deh, mah. Iyo, ai. Buku harian nan lamo lah ilang pulo, alai. Duo pasan, partamo dari Bang Rio, tolong Cimel kateh, kalau lai tabaok, sari lamak jo Lubuk Bangku. Baduo kandak dari Jack Sarumang dan kalian juga kawan. Tolong di Cimel pulo, daun tarok, daun tarantang ya. Bialah ndak pantun itu bagai Rina, sabalun timbul kato Rina jo lah naiak sana buleh, iyo jo Marina yo. Samanjak ndak ada, lah jarang tabaok kalasi ko, lalu posen pantun itu. Jadi sian salah. Kurang lasi wak ko. Iyolah. Ai, panjang jambatan rantau barangin dah Jianto, ai. Awak boleh jambatan. Palayangan nan urang ganti di sinan jalan basimpang tigo, kida ka Pasia Pangiraian. Suok kida talatak kadai di sinan alamat makan parantian. Dek urang oto jurusan jalan ka Pakanbaru, kampuang Kuok tibo kian yo. Sabalum isi kato Rina, kini ndak Kampuang Kuok namo lai, Kampuang Takantuak. Pasan dari Dajianto. Adeh, daek tangah kami lah. Sabalun kasiah jo gita ka bajalin, muluik kanduang sando tangguli, dek daek capek tapadayo. Janji arek gita muliakan baru kasiah jo gita sampai bacari-cari, kasalahannyo tuduah daek tak badoso, haram lila daek kok tahu daek, oi. Hai. Dek gita sayang digurau sajo memang. Jan mamfitnah jo Rina, jan nak indak-indak jadi baco iyo. Tadanga pulo dek urang, bukok iyo pulo dek urang bego yo. Kandak ka samo didendang. Ai batanang-tanang mandanga, bakirim foto ka bakeh Ina, lamak basandiang udah baduo. Dek daek tarimo pasan, manga dek kini udah manyasa, dahulu sia nan manyuruahnyo ka kandak ati, dah udah baduo memang. Mangaku indak juo tuan ai, daek oi memang. Bagorau Ina di Talawi, bapecek juo nah. Kalau itu nan Rina baco pasan dari Dardianto, alun basaluang si gita tu lai, masih pemain organnyo baru dak eko lah tahu dinyo ko yo. Kantinyo tu. Om. Batua kecek tukang oyak ko yo. Indak ado nan bisa dipicayo nampaknyo. Sadangkan kawan sairiang di amuah manungkai. Dari lasi lai kamari. Duduak dangalah pantun jaleh-jaleh, bialah kami badendang bagurau, parentah rusuah bagurau, samalam nangko kandaknyo udah didendangan. Kalau mulai nak mandanga indak buah, indak do urang lasi di siko dah nah. Pasan dari Bang Ed. Bialah indak ado urang lasi. Dek Dajianto tarimo pasan, kecek gita Daet ko ibaraik oto kini awak rancak. pakai karaoke, barabuik urang nak manompang, sayang di sopir. Lah baumua kok dapek sopir nan mudo, raso ka randah kecek gita pandakian memang. Angkeklah bendera putiah dah enoi, tuan oi memang. Kok indak bayia sewa tabiang samalam ko. Samanjak zaman saisuak lai bagurau, nan istilah angkek bendera putiah ko di Bang En iyo indak. Bialah ndak tagadai bagai sarawa jo baju di siko yo. Kandak ka lai samo buliah. Ciek lai pantun Ina malam kini, sajak dulu daet pamiliah, kapatang ko iyo sumbarang jadi memang. Jo lagu barikilah kito katokan, Siti Mel. Di kartu kito banyak manipuak, kito tinggakan ka lagu Bang Rio. Ilik dari Bang Ondo, Sarbang Salimpawang, ka lagunyo Oyak Ambatang klasik, ya. Klasik. Bungo Larangan sasudah iko. Enggak, dari dunsanak kito dari Bukittinggi. Sudah ya, dia tangah-tangah bungo tu deh. Ai, dek Mario lai kamari. Ka lagu iko nan maminta, bia dicubo nak badendang. Babuah bacang sakali kini, indak tarago Bang Rio, ya. Ambacang pandai balabuak surang. Sudah, Kamal? Baulanglah pantun si Mel sabanta ko baliak dari Salimpawang sayo, tapi tolong tambah ujuangnyo Bang Tonyok di jambatannyo. Kalau lai Bang Tonyok di jambatan, lai amuah ka muko, Bang Andri nan amuah ka muko, yo. Ai, dek dah Kamal ka muko kini. Oyak Ambacang lagu baminta, ai dek Bang Tonyok kan lai datang.